Zoo sawv daws. Cuab nas los lawm. Mas nas ntsooj cuab tej cov ntug teb no. Tej ntug teb luaj tej no mas nas ntsooj, yog tseem cuab tej hav zoov loj ces haj yam mas ntau lawm. Cuab mas ob peb tug nas tsuag no thiab. Tus ntsooj no na, cuab tej teb dog no xwb. Tej teb chaws no tsis muaj pob zeb pob tsuas li lawm. Cuab nas, nas nyob qhov av xwb, cov nas tsis muaj nas ntsooj li loj kawg li. Nas tsuag kaum plab lawm, tsis yog, lawv tias nas ntsooj kaum plab li no. Tab sis mas loj kawg, loj kawg li. Ib tug, ob tug, peb, plaub, tsib, rau tus. Nas tsuag xwb. Rau tus. Tus no yog tus hauv nab ntawm qab pawg no na. Tag kis no tuaj, txiv tuaj saud mas tsib rau tus no. Nas nyob toj siab ces cuab nas tsuag no noj xwb. Tsis tau mus deb cuab ze thiab no ces lawv ob peb tug no xwb. Mus cuab deb zog tom tej ces tau tib co ntsooj li ntsooj na, nas tsuag no tsis yuav li no, yog mus deb tsawv li, mus li 30 tawm nas this kev ces tej nas tsuag no tsis yuav na, yuav cov nas ntsooj no xwb. Tab sis mas cuab ntawm tej qab vaj sib taug no ces cheem tseem yuav na. Nas me nws tsis yuav, nqa los nqa los rau miv noj xwb. Yuav tiag ces yuav tus loj xwb na. Ntshe lub tw roob no ntshe tshuav tus no hauv nab xwb. Cov pob ntseg khi tas ne. Pob ntseg khi tas, ntshe tseem muaj coob ho cas pob ntseg khi tas no. Tus no ces mas mas tom Npaj thuv, npaj thuv tuaj rau taws ci noj tib si na. Nag hmo cuab rau ces paub tias tag kis no tuaj txog ces mag xwb ces npaj thuv tuaj ci nas noj. Tus txiv na. Tus no tus txiv thiab. Tus no tus maum. Tus no kuj yog maum. Tus no los maum. Ub, maum li maum xwb, ob tug txiv xwb. Tau ob peb tug tuaj luaj teb, tuaj luaj teb ces tuaj ua xav tej phaj ntxhov ntxhov no. Noj peb saum cov phooj ywg, tuaj luaj teb ces tuaj cuab nas, tuaj thiab cuab tau nas. Peb leeg no ces khau no, ua ntawm kwj ha, luaj teb, tsam no tseem luaj teb, luaj teb cog zaub nyuj. Tiag no ces zaum kho kho siab tseg.